BSL, sain Cymraeg gyda is-deitlau cymorth. Safle parlwr mawr Conwy. Adeiladwyd tŷ a alwyd yn parlwr mawr yn hwyr yn yr 19eg ganrif. Roedd ganddo neuadd ar y llawr gwaelod a siambr fawr uwch ben. Yn y 15eg ganrif, roedd John Williams yn preswylio yna, un o'r dynion mwyaf dylanwadol ym Mhrydain. Roedd ei arfbais mewn plaster yn addurno un o'r ystafelloedd. Cafodd yr adeilad ei ddymchwel yn 1950. Ganwyd John yng Nghonwy ym mis Mawrth 1582 a chael ei addysg yn Rhuthun a St John, Caergrawnt. Roedd Edmund ei dad yn dod o dau pwysig Mhenrhyn a Cochwilan. Roedd ei fam yn dod o deulu Wyn, perchnogion plas mawr cyfagos ac eiddo eraill. Ar ôl ei ordeinio, cafodd ei gymeradwyo gan y Brenin James, daeth yn ddeion San Steffan yn 1620 a Lord Keeper of the Great Seal ag Esgob Lincoln yn 1621. Cafodd y darlun hwn i'w wneud yn yr 1610au, mae'n debygol, ac mae yr eglwys Corpus Christi Tremeichion. Ar ôl i'r Brenin James farw, bu John gorlli'r cymeradwyaeth dros dro. Cafodd ei garcharu yn nŵr Llundain yn 1637 tan 1640. Daeth yn archdderwydd Efrog yn 1641, ond bydd i'w safbwyntiau gwleidyddol achosi iddo'r dychwelir i'r tŵr eto yn yr un flwyddyn. Cafodd ei ryddhau 6 mis yn ddiweddarach a dychwelodd i'r parlwr mawr yn ôl bygythiad o farwolaeth. Wrth i'r rhyfel cartref nesau, atgywiriodd Castell Conwy a waliau dref ar draul ei hun. Cafodd ei droi allan ym mis Mai 1645, iddo dderbyn addewidion y byddai'n cael ei dreulio yn ôl gan y brenin. Bu'r dirmyg hwn ei wthio i'w newid tegangarwch a helpu'r seneddwyr gipio tref Conwy ac wedyn ar ôl gwarchau y castell yn 1646. Cafodd John ei anafu ychydig yn yr ymosiad. Bu farw yn 1650 yn neuadd Glywodaeth Llandudno a chladdwyd yn Llandigau, Bangor.